Arlengkom ahut abangke APHLC Arlengkom ahut Congress Arlengkom ongkom thu ongchot le CPIML lason abang ta kali le. Chiklang bo chiklang thip neng, labang si kenang pu ajat abang neli abang. Kali ma kalang di. Lasi neli pen kepuji pu abangke lam de lo je, mane chu kedamtang ason MAC election ahut kali ma kalang di. MAC election ahut ason son ta mane atum ke 200, 300 pen baidetpo, inut inut monit si voter list ta kep ta ingkoi jokji. Lapu abang ta chokche. Kali ma kalang di, ta kep ta ingkoi jokdet abang ta do. Neliphan nangchini tame, neli lason klemkle. Neli ta bang BJP leader athengno si ne thengtam tamdet. Lason si klem nangji. Ahok lo ne ladak pen pini pen ke ne lo, ne ta la do promise chipidetlo. Lason abang si klem nang. Lasi nanglitum ta ha election nang kejok, hala MAC kedamtang MAC election kejok homoi ke nanglitum aphan ta nang inut banghini aphan dam tahai mene, mane hor ok pen khwaiji mene. Laso arni nangtum aphan ko-an an ne hor ok nangpacho ta do tahai pu mene. Pini arni nangtum aphan monit nangtin ma? Nangtinte di. Pini arni nangtum aphan monit nangtin abang ave ta. Jensing Ronghang nanglitum aphan neli ta neli lok apok enlo. Sitame nanglitum aphan pini arni monit munor nangtin ma? Abang ta ave non. Election nanggele pu dokdok ke nang hem si doklong doklong nanglitum aphan pini arni monit nangtin. Nangtin ma nangtinte? Ahok nangtin ma nangtinte di. Nangtum aphan hemso, hemso, hemso pu alam. Ne kelongle dopik ha le ni. MAC election hedi nanglele aphrang ke ladak Parai area anu te hala pokphu ke non president kecho abang he. La anuttin along, along, along. Lason di master he. Lason jokhunri, lason, lason, lason. Hemso longvekpo, longvekpo. Kelongle atum ta dopik le. Lason hemso ke hajira chodun chot ta ita plang ke badu ta chenam un arnisi. Kali ma kalang di. Hajira 200 arnisi long ili. Kali ma kalang di. Ita plang vet ke ili chenam run. Rot ehong vet ke ili ta chenam un 200 hajira pen ta. Kali ma kalang. Lasi lason ke ar-idun nangne. Ilitum kenangji abang ke sar atum, lapu sar atum ta dolo. Ilitum akemang abang ke lalo je mane hemprek kangthim di. Hemprek longlo pulote konatsi netum kesung lang. Netum asap ta matha nangne, non matha damnon. Ko-an ne ilitum aphan Karbipi, lahai atum aphan nangkachinekpi, lata matha dam meme. Kali ma kalang di lapen ke border alam ta matha dunnon. Netum non daksi matha joike chot. Bang border atum ke do kesung kethak, koson son lo ne. Di, ma kali ma kalang. Lasi chu kedamtang ason abang ke ilitum klem nangnelo. Ilitum ta amat nephan ason son ta lo de. Aphek aso, abi aso, aphek abihuk kelong abang lo. Nang etor si joplok pute. Karju sut silet ong si ne abang ke. Ma ahok lo ajo ke chekla nangkoi ke. Ingting ku ke, ingting ku ke. Lason si thak thurong lo ne ke. Karju sut silet ong lo kali ma kalang di. Lasi mathai de matha thina. Non MP ke election ke abang ke Congress ta nangtang upu tahai pemne. Ta matha dun tabri. Congress atum ta hemprek pu alam ningje ai helo. Non ta kopi akarang a-bill ne 304 lahai, lahai alam si nangje rong lelo mati. Hemprek pu alam ningje ai he di. Ningje ai he mati. Lasi neli ahin pen ke ningje abang lalo. Non kevangji MP election abang ke anuttin ta ning cheber thip pen nangsi do nangpo. Lapen ke non nangcheklang un chot kam kali. Mo anta nangcheklang un nang lagi. Nahok ta cheklang un hai ni. La-an avelo neli ahin pen ningje abang ke.